저는 오늘 계약하는 기분이에요. 계약하는 기분. 학교에 오는 기분. 네. 한테 1조 써주세요 하세요. 이름 민지야 줄 서. 안녕하세요. 가라. 파이팅. 와우. 제가 파이팅. 비비면은 물로 들어가서 건진단 말이야. 아, 이렇게 모양부터 사식이 보고. 약간 파란색? 소리가 막 이렇게 흘러가는. 보수가 나타났는데. 지훈아 거기 하면 안 돼. 여기 안에 안 돼. 나뭇잎 1만 원만 갖고 와면 나뭇잎 이거는 5만 원. 잘 불면요. 얼굴 다 가리면 안 돼. 얼굴 나와야 돼. 사리사리포. 터졌어. 시작. 여자한테 키워야 돼. 일어나봐. 점프 실발. 왜 이렇게 키워야 돼? 어디 갔어? 기다려 여기 정리하고 있어. 여기 색깔 좀 더 섞어봐. 소화도 잘 되고. 또 어떤 거 써볼까? 역시 해가 떠야 돼. 카들이 여기 다 있구만 아주 여기. 분놀림 좀 봐줘. 분놀림. 야 애들이 자꾸만이야 이거. She feels better than ever and we're on fire, making our way back from Mars. 난 너를 사랑했어. 실수를 꼬았어. 얘가 뭔 소리 하고 있는 거야 지금? 벌쩍부터. Never a win better than this. When you only got 100 years to live.
잘했어요. 이렇게 계속 굴러가라고 해. 그때는 발로 차도 돼. 굴러가면은 좋잖아. 안 되면 아니. 가정이 되자니까 가정이 되자. 너무 아니야. A family on my mind. I'm hoping for a moment. The sea is high and I'm heading across it, chasing the years of my life. There's still time for you. Then a morning star. 15 or more ride with you. 15. 건웅아, 그 돌 말고 장갑으로 그려봐. 젖은 거. 그게 더 잘 보여. 그게 더 잘 보여. 장갑으로 이렇게 하는 거. 15, there's still time for you. Time to buy you, time to lose yourself within a morning star. 15 or more ride with you. 15 is never a when you only got 100 years to live, half time goes by. Suddenly you're wise and nothing blink of an eye. 67 is gone, the sun is getting hot. We're moving on. Time for just another moment, and I'm just dreaming, counting the ways you are. 15, there's still time for you. 22, I feel hard to go. 33, I'm on your way. Every day's a new day. There's still time for you. Time to buy you, time to choose. Hey, 15 is never a wish better than this. When you only got 100 years to live. 자연스럽게 주면 되겠네. 자, 첫 순서를 맞이하실 인사 말씀 듣도록 하겠습니다. 여러분이 꿈꾸고 이 소나무도 저 소나무도 같이 여러분하고 꿈을 꿨다고 생각이 들 정도입니다. 학부모님들도 굉장히 많이 오셨다는 얘기를 들었습니다. 여러분들 하여튼 정말 고생하셨다는 말씀 듣고요.
다 찍었어. 네, 오세요? 불러 좀 올게. 네가 불러. 오세요. 오케이. 선생님 오지 마세요. 난 못 오지. 정말 알았어. 장진건 학교에서 아이들하고 지내면서 보지 못했던 것을 여기 와서 봐서 너무 좋았어요. 완성도 많이 하고. 애들이 느리지만은 그래도 나름대로 하나하나 해가는 게 너무 아름다웠습니다. 대건이가 초청한다는 다음 번 한번 더 오겠습니다. 네, 고생하셨습니다. 일로.